Hola nuevamente, queridos constructores. Pues aquí les muestro las capas que echaron, capa sobre capa de friso en esta pared que ya está dañada. Abrieron huecos, miren, echaron el friso sobre la calizada, que es la mezclilla con cal y arena, y le echaron encima de eso. Eso lo que se vuelve es una esponja. Entonces lo que hace es filtrar el agua